Bon alors les enfants, comment s'est passée votre rentrée? Moi je suis avec personne que je connais. Moi je suis dans la même classe que mon ex. Moi je commence tous les jours à 8h et je finis tous les jours à 23h57. Et y a pas de bonnes nouvelles? Non. Ah si, il nous faut des nouvelles fournitures, c'est le prof qui l'a demandé. Alors, 3 manettes de PS4, une Switch, 3 casques avec micro. Oui, c'est le nouveau programme. Multimédia. Maintenant on fait les exercices sur une console. Ah ok, bon bah on va aller chercher ça. Où est-ce que vous allez? Je vais faire les courses avec les enfants. Ils ont besoin de manettes de PS4, une Switch et des casques avec des micros. Tu vois pas qu'ils se fichent de toi? Excuse-moi. Ils ont pas besoin de tout ça. Bien essayé les enfants, mais avec moi ça marche pas. Oh non. Tu crois vraiment tout ce qu'on te dit toi? Non, quand même, je vais faire attention. Papa, j'ai besoin de 100 € pour la cantine ce week-end. Bah bien sûr, pas de soucis.